Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 18 управляющи компани малашне ку енӗпе ӗҫлесшӗн мар. Пахча ҫимӗҫ сутма юрать, сӗт юр-варӗ тата какай валли вырӑн ҫук. Урамри суту-илӳ вырӑнӗсенче рейд иртрӗ. Пӑрачкаври ача ҫуртӗнче пурӑнакансем вӑрманта ҫӗр каҫма та хатӗр. Кунта ҫамрӑк туристсене ӳстереҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен управляющи компанисен лицензи илмелле. 163 организацирен 18-шӗ документсене пачах та тӑратман. Кун пирки паян правительство членӗсемпе тунтикунсерен ирттерекен ларура пӗлтерчӗҫ. Паян Чӑваш Енре 5000 ытла нумай хваттерлӗ ҫурт. Вӗсене 163 организаци пӑхса тӑрать. Вӗсен малалла та ӗҫлес тесен лицензи илмелле. Михаил Игнатьев ҫурт-йӗр инспекцине документа париччен ҫирӗпрех тӗрӗслеме ыйтрӗ. Мӗншӗн тесен патшалӑх органӗсем лицензи панӑ май вӗсемшӗн яваплӑх илеҫҫӗ. Коммуналлӑ пулӑшу пахалӑхӗ пурне те канӑҫсӑрлантаракан ыйту. Юлашки ҫулсенче хӑйсен ӗҫне тивӗҫсӗр пурнӑҫлакан темиҫе компани ӗҫлеме чарӑнчӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Лицензи панӑ чухне халӑх шухӑш-кӑмӑлне шута илме сӗнчӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫара каяс текен каччӑсен йышӗ ӳснӗ. Юстици министрӗ Надежда Прокопьева ҫурхи призыв мӗнле ирттерессипе паллаштарчӗ. Ҫуркунне Чӑваш Енри 1750 ҫамрӑк салтак атти тӑхӑнӗ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен сахалрах. Повестка илекенсен йышӗ кашни ҫулах чакса пырать. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май ялсемпе хуласенче субботниксем пуҫланчӗҫ. Тӗп хулара кӑҫал 10 000 хунав лартма палӑртнӑ. Шкулсемпе ача сачӗ ҫывӑхӗнчи йывӑҫ тураттисене вара ӳксе амантасран касӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫырма-ҫатрасене те тирпейлӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансем Раҫҫейре иртекен «Ҫирӗп чунлисем» марафона хутшӑнаҫҫӗ. Ӑна Афганистан вӑрҫин инваличӗсен Чӑваш Енри общество организацийӗ йӗркелет. Ыр пуҫарӑва хутшӑнакансем Донбасс валли гуманитари пулӑшӑвӗ хатӗрлеҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансем 30 курупка ытла пухнӑ. Ӑшӑ япаласем, укҫа, апат-ҫимӗҫ илсе килеҫҫӗ кунта. Вӗсен йывӑрӑшӗ 700 килограмм ытла. Чӑваш Енрен кӗрпе, сахӑр, чей те ярса парӗҫ Луганскпа Донецка. Гуманитари пулӑшӑвӗпе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене тивӗҫтерӗҫ. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсен ӗҫне республикӑра пурӑнакансем хак пама ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Документсене халӗ пӗр вырӑнта тата хӑвӑртрах илме май пур. Унсӑр пуҫне ҫакӑ тӗрлӗ шайри коррупцие те чакарма май парать. Республикӑра нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем 2007 ҫулта ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Ҫапла майпа патшалӑх коррупци тӗслӗхӗсемпе кӗрешме тӗллев тытнӑ. Тӳре-шара тав тунине халӑх вара кирек мӗншӗн те тӳлемеллине хӑнӑхнӑ. Шӑпах нумай енлӗ пулӑшу центр коррупцин ҫакӑн пек тӗслӗхӗсенчен хӑтӑлма май парать. Кирлӗ хутсене илме администрацин е ытти тытӑмӗн пӗр пайӗнчен тепӗр пайне чупмалла мар. Документсем ведомствӑран ведомствӑна электронлӑ майпа куҫаҫҫӗ. Центра пӗр специалист патне кӑна ҫитмелле. Вӑл влаҫ органӗсен ӗҫченӗ мар. Ҫынсене уйрӑм пӳлӗмсенче йышӑнаҫҫӗ. Пӗтӗм калаҫӑва видеопа, сасӑ ҫыракан техникӑпа курма май пур. Ыйтӑм ирттерсе палӑртнӑ тӑрӑх, нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем хута кайнӑ хыҫҫӑн коррупци икӗ хут чакнӑ. Анчах ку халӑха та ҫӑмӑллӑх кӳрет. Пӗр чӳрече мелӗпе ӗҫленӗрен ку е вӑл документа илме ӑҫта каймалла-ши тесе пуҫ ватмалла мар. Шупашкарти Ленинград урамӗнчи центр республикӑра чи пысӑккисенчен пӗри. Кун каҫа ҫӗр-ҫӗр ҫынна йышӑнаҫҫӗ пулин те черетсем пулни сисӗнмест. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче халӗ 186 ыйтупа тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсен шучӗ пӗрмай ӳсет. Халӗ кун пек центрсем район центрӗсенче те пур. Хӑш-пӗр патшалӑх ҫӑмӑллӑхне вара ялсенчи вулавӑшсенче те илме май пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Елена Гальперина, Александр Петров. Шупашкар урамӗсенче кил-тӗрешре туса илнӗ пахча ҫимӗҫе тата ытти тавара сутса тӑнине час-часах курма пулать. Ҫакна валли ятарлӑ тӳлевсӗр вырӑнсем те йӗркеленӗ. Кунта мӗн сутма юранине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Кунта суту-илӳ тӑвакансенчен ытларахӑшӗ пенсионерсем. Мӗн сутма юранине пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Россельхознадзорӑн инспекторне тата полици ӗҫченне курсанах хӑйсен хӑш-пӗр таварне пуҫтарма васкаҫҫӗ. Унта кишӗр, кӑшман, ҫӗрулми, ҫав сухан. Ну, я кунта савӑтна тесе анне кистопнӑ ӗнтӗ, пӗрех ларап тесе. Убирать, Убирать. Юрать. Кишӗр, сухан, ҫӗрулми, купӑста, пахча ҫимӗҫ тата улма-ҫырла сутмалли вырӑн ку. Хӑшӗ-пӗри акӑ хӑй ҫыхнӑ чӑлхи-нускине те илсе тухать. Сӗт, тӑпӑрч, пулӑ е какай валли вара кунта вырӑн ҫук. Какай е сӗт е ытти выльӑх-чӗрлӗх продукцине унтах ҫӑмарта та, пыл та специально рыноксенче е пысӑк ҫав пек торговый магазинсенче е специально хатӗрленӗ киосксенче сутма пулать. Ӑҫта лаборатори ветеринари санитари экспертизи йӗркеленӗ ҫӗрсенче. Лабораторире тӗрӗслемен-тӗк чирлесси те часах теҫҫӗ специалистсем. Кунти сутуҫӑсен санитари кӗнеки те ҫук. Какая е сӗте ӑҫтан илсе килни паллӑ мар. Тепӗр чухне кун пек ҫӗрте машинӑпах какай тиесе тухаҫҫӗ-мӗн. Вӗсен сутма ирӗк паракан пичет те пур. Анчах пурпӗр туянма тӑхтамалла. Холодильник те, алӑ ҫумалли вырӑнсем те ҫук. Санитари нормисене пӑхӑнманни ку. Ҫуллахи вӑхӑтра уйрӑмах хӑрушӑ. Россельхознадзор инспекторӗсем полици ӗҫченӗсемпе пӗрле ҫакӑн пек рейдсене куллен тухаҫҫӗ. Раҫҫейре Африка чуми ернӗ территорисем пулнӑран унтан саккунсӑр майпа какай илсе тухса Чӑваш Ене кӳрсе килес хӑрушлӑх пур. Телее, хальлӗхе пирӗн патра ун паллисене тупман. Хальхинче инспекторсем йӗркене пӑсакансене асӑрхаттарчӗҫ ҫеҫ. Тепӗр чухне вара протокол ҫырӗҫ, 1000 тенкӗ таран штраф тӳлеттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Кӑҫал Шупашкарта ҫӑмӑл атлетикӑпа Европа чемпионачӗ иртет. Унта спортсменсен хӑнасен ушкӑнӗсене турттарма транспорт кирлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Транстехсервис компанин директорӗсен канашӗн председателӗпе Вячеслав Зубаревпа ҫак тата ытти ыйтусене сӳтсе яврӗ. Чӑваш Енре Транстехсервис автосалонӗсем чылай уҫӑлаҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансен паха йышши ҫӑмӑл автомобильсем суйламалӑх пур. Вячеслав Зубарев ертсе пыракан компани Шупашкарта ҫӗнӗ автоцентр уҫрӗ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Раҫҫей Правительстви автокредитованин ҫӗнӗ программине пуҫланӑ. Корейӑпа та тачӑ ҫыхӑнусем йӗркеленнине палӑртрӗ вӑл. Транстехсервиса 1997 ҫултан Hyundai автомобильсене илсе килме пуҫланӑ. Чӑваш Енре 3500 сутӑннӑ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ автосалонӑн сервис центрӗ кунсерен 50 автомобиль йышӑнма пултарӗ. Чӑваш Республикинчи наркополицейскисем халӑх хушшинче наркотиксем саракан ҫемьене тытса чарнӑ. Ҫак тискер ӗҫе вӗсем ачисене те явӑҫтарнӑ. Наркополицейскисем вӗсене черетлӗ партие вырнаҫтарнӑ вӑхӑтра алӑранах ярса тытнӑ. Тӳрех темиҫе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, халӗ следстви пырать. Преступниксен ушкӑнӗ наркӑмӑша сутнӑ та хӑйсем те тутаннӑ. 18 ҫула ҫитмен ачине вӗсем курьер ӗҫне хутшӑнтарнӑ. Ҫемье подрячӗ ку енӗпе япӑх мар тупӑш илнӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн волонтерӗсем канмалли кунсенче вӑхӑта усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӗсем Пӑрачкаври ача ҫуртне ҫитсе килчӗҫ. Шӑпӑрлансене ҫут ҫанталӑка сӑтӑр тӑвасран упрама, хӑйсене инкеке лекесрен сыхланма вӗрентрӗҫ. Пӑрачкаври ача ҫуртӗнче пурӑнакансен пурнӑҫне кичем теме ҫук. Кӗҫех «Ҫӑлтӑрчӑк» республика конкурсӗ иртет. Вӗсем унта хутшӑнаҫҫӗ. Кашӑк шаккакансем валли илемлӗ тумтир ҫӗлемелле. Ал ӗҫне кунта каччӑсем те ӑста. Тӑмран кӳлепесем тӑвас енӗпе арҫын ачасем кӑкшӑмсем, тӗрлӗ теттесем ӑсталаҫҫӗ, хӗрсем вара вӗсене илемлетеҫҫӗ. Камӑн-тӑр ҫуралнӑ кун пулсан тутлӑ пицца пӗҫерсе ҫиеҫҫӗ. Алексей 17 ҫул тултарчӗ. Пирӗн это кунта 29 ача. Большинство пирӗн это Шупашкартан ачасем. Ачисем пысӑк, 14 таран пуҫласа 17 таран. Вӗсем малтан килте пурӑннӑ, кайран это приемный семьере пулнӑ. Вӗсем, конечно, семьен пурин те семьере пурӑнас килет. Людмила Порфирьева хӑй те пӗр ачана усрава илнӗ. Тӑван кил ӑшшине туйма май килменнисемпе волонтерсем пӗр чӗлхе тупнӑ. Час-часах кунта килсе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсемпе тӗрлӗ вӑйӑ конкурс ирттереҫҫӗ. Хальхинче ҫул ҫӳреве тухса мӗн тумаллине, кутамккана мӗн чикмеллине, Чӑваш Енре канма юрӑхлӑ вырӑнсемпе паллаштарчӗҫ. Ачасене калаҫма вӗрентес тетпӗр, мӗншӗн тесен вӗсем ахаль чухне ытларах ача ҫурчӗнчен тухса кураймаҫҫӗ. Кун пек эпир вӗсемпе калаҫатпӑр, хамӑр та нумай япала вӗренетпӗр, вӗсем те пире темскер ҫӗнни кӑтартаҫҫӗ. Паянхи кун эпир ачасене вӑрмана тухса ҫӳреме хатӗрлеме килтӗмӗр, мӗншӗн тесен нумайӑшӗ пӗлмеҫҫӗ, мӗнлерех хӑйсене тыткаламалла, мӗнле тӑхӑнмалла. Волонтерсем икӗ эрнерен тепре килме шантарчӗҫ. Ун чухне вара ача ҫуртӗнчи ҫамрӑксене уҫланка илсе тухма палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Вӗсем пӗчӗк чухне пур шӑпӑрлан пекех вылянӑ, кулнӑ, савӑннӑ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул вара вӗсен тӑруках аслӑланма тивнӗ. Ҫак шкул ачисем пекех вӑрҫӑ пуҫланиччен эрне маларах Елена Сучкова 9 ҫул тултарнӑ. Ашшӗ фронта тухса кайсан Елена икӗ пӗртӑванӗпе килӗнче тӑрса юлнӑ. Амӑшӗ иртен пуҫласа каҫчен ӗҫленӗ, ҫавӑнпа вӗсем ӑна курман та. Нина Добрыгина 1941 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче икӗ ҫулта ҫеҫ пулнӑ. Ҫавӑнпа вӑрҫӑ епле пуҫланнине астумасть. Анчах та кайранхи 4 ҫулӗнче вӑрҫӑ нушине самай курнӑ вӑл. Почтальона тем пек шыранине, ашшӗнчен ҫыру кӗтнине астӑвать вӑл. Пӗррехинче Нина Касаткина патне ҫыру килнӗ. Пӗтӗм ялӗпе шырасан та ҫак хӗрарӑма никам та тупайман. Каярах тин вӑл ҫак виҫӗ ҫулхи хӗрача пулнине ӑнланнӑ. Ун патне ашшӗ ҫырнӑ иккен. Шел те, вӑл хӗрачан ҫуралнӑ кунӗнче пуҫ хунӑ. Александр Евтихеевсен ҫемйинче вунӑ ача пулнӑ. Вӑл вӗсенчен чи кӗҫӗнни шутланнӑ. Тӑваттӑшӗ фронта кайсассӑн иккӗшӗ ҫеҫ каялла таврӑннӑ. Евтихеевсен ялӗнче электричество та, радио та пулман. Колхоз председателӗн кабинетӗнче ҫеҫ телефонпа калаҫма пулнӑ. Вӑрҫӑ пуҫланнине дежурнӑй пӗлтернӗ, ял тӑрӑх ҫӳресе пурне те каланӑ. Александр пӗчӗк пулин те колхоза ӗҫлеме ҫӳренӗ, ҫум ҫумланӑ, ҫурлапа тырӑ вырнӑ. Алӑ тупанӗнчи сурансем халь те пур унӑн. Кашни ветеранӑн хӑйӗн историйӗ. Хальхи ӑрун ачалӑхӗ, ҫамрӑклӑхӗ тӑнӑҫлӑ та савӑнӑҫлӑ иртессе шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Шупашкарти вырӑс халӑх театрӗ юлашки вӑхӑтра самай ҫамрӑкланнӑ. Кунта училище техникум студенчӗсене йышӑннӑ. Ҫамрӑксем хӑйсен пӗрремӗш спектакльне вӑрҫӑ паттӑрӗсене халалланӑ. Борис Васильевӑн «А зори здесь тихие» повеҫӗ тӑрӑх спектакль лартнӑ вӗсем. Чӑваш Республикинче пурӗ 616 театр коллективӗ. Вӗсенчен 47-шӗ халӑх театрӗ ятне тивӗҫнӗ. Хусанкай культура керменӗнчи вырӑс халӑх театрне Владимир Синяев ертсе пырать. Вӑл унччен механикӑпа технологи техникумӗнче вӗрентекенре ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтрах студентсемпе тӗрлӗ постановка лартнӑ, кинофильм та ӳкернӗ. Чӑваш патшалӑх культура институчӗн халӑх пултарулӑх ушкӑнӗн режиссерне вӗреннӗ май кӑҫал керменти халӑх театрне ертсе пыма тытӑннӑ. Нумай ҫул хушши ҫак театр коллективӗн режиссерӗ пулман. Халӗ ҫак юлашки ҫулсенче пирӗн театр институтӗнче халӑх театрӗсем валли режиссерсем хатӗрлеме пуҫларӗҫ. Паянхи ӗҫ ӗнтӗ шӑпах иккӗмӗш Паянхи ӗҫ ӗнтӗ шӑпах иккӗмӗш курс студенчӗн ӗҫӗ. Артистсем профессионалсем мар пулин те сӑнарӗсене чун кӗртме пултарчӗҫ. Вӗсем шӑпах хӑйсен геройӗсен ҫулӗсенче-ҫке. Мана килӗшет паянхи спектакль. Владимир Синяевӑн иккӗмӗш курсшӑн маншӑн вӑл вӑйлӑ, вӑйлӑ малалла каймалла пултӑр унӑн. Спектаклӗ вӑл мӗн пӗлекен содержанипе, пӗлекен темӑпа та сразу даже мӗн ятне пӗлмесессӗн те сразу эп ӑна ӑнланса илтӗм, что вӑл «А зори здесь тихие» фильм ран. Спектакле тепӗр хут Хусанкай культура керменӗнче ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепри тӗл пуличчен.